Mapya nga dumog. Pahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itig na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, iti agsapa. Maudi nga aldaw, iti Marso tatang aldaw kakabsat, talupulok at may sa iti mabilang, iti dayto nga aldaw, kumusta kakabsat, iti panagriing tayo, madaydayaw iti apo, adan tayo manan iti pigsa, salunat, nga nakariing, iti dayto nga agsapa, katawan ko iti sa baling nga tarigagay tayo, nadi ipaay, dayto nga pigsa tayo, aya tarigagay tayo iti apo tatno ti kastat nyaman nga rabidon tayo umay iti panagbalay kada tayo makipagpasit iti programa yang sa panapnan iti namnama ti panagadal tayo kada iti sasao ti apo kastamot ti panagpipinabilig tayo kabsat babaen iti panagkikinararagwel at iti pinigit ti programa tayo sa panapnan ti namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti dating istasyon 1143 DZMR Santiago City iti nagsakamang kabkablaw kada kayo Lawrence Salazar. Panagayat ti Diyos, jakpulos sa marukod, inaldaw marikrik naktiin nagpanagbiyak, umaiman ti todo, talgawin no bagyo, dintuag balbali ti apo. Nagimbag, yagserbi ti Diyos sa naayat, sanuman panagbiyak sa dinuman na papanak sa dinuman na pagnaak espiritong kanayo na sumipsibay kanya isugmang tetipig sa talnaken diliw-liwa lumabay dakes sa rigna. Serbi di Diyos ang haayan naragsak uray ka sa numan panagbiyak Amen. Nagyaman tayo. Wala gyaman tayo iti dayta nga kanta na ragsak iti panagserbi iti apo. Ore kasatno iti panagbiag. Kuna na dati kanta kabsat ya pudnumad ya nyaman ti kasasaad mo, nyaman nga status ti panagbiag mo, ug serbi ka ti apo ket an nga mapukaw da dirag mo ti panagbiag mo. Ayan dati ti kastayaatan katakabsat. Well, iti libro iti Lucas kapitulo 19:1 ang ginggana iti Jes. Ayan Luke chapter 19 verse 1 to 10 kuna na. Lumaslasat idi ni Jesus iti Jericho adabak nang sadya nga agnagan iti Sakeo panguluan dagiti agsingsingir iti buwis ket na kitaan no siya asino ni Jesus ngem gaputa pandek ken adu iti tattao di na nakita ni Jesus iti kasta nagtaray ket inununaan na dagiti tattao sa immuli iti maysa a kayo a sikomoro tapno makita na ni Jesus a lumabas sa diay timangad ni Jesus idi mabatugan na di Sakyo. Sakyo kinunana, darasem iti umulog. Umay ka di balay, umayak iti balay mo itang aldaw.
Dinagdagos ni Sakeo iti imulog ket siraragsak a nangawat ken Jesus. Nagtanabutob amin nga nakakita iti daytoy na napan pinasangaili daytoy a tao iti balay iti maysa a managbasol kinunada. Imakder ni Sakeo ket kinunana iti Apo, denggem a Apo, itid ko kadagiti napanglaw iti kagudua iti sanikwak. No adda sinawor ko isublik ken kuana iti mamimpat a kaadu iti innalak. Kinuna ni Jesus ken kuana itangal daw demteng iti pannakaisalakan iti daytoy a balay. Ta anak met ni Abraham daytoy nga tao. Imay iti anak iti tao amang birok ken mangisalakan iti napukaw. Well, madaydayaw iti Apo iti daytoy nga gundaway. Kadagiti sasauna ngem tayo binasa well ammo tayo no sino ti pagsasaritaan tayon na basa tayo iti pagsaritaan ni Sakeo. Well, adda ni Jesus iti dalan iti Jericho nga agturong iti Jerusalem. Iti Jericho ket sangapulo ket lima nga milya manipud Jerusalem iti dayta nga tiempo. Adda iti tallo nga sentro iti pagbaybayadan iti buwis iti Palestinian. Jericho, Jerusalem ken Capernaum. Iti Jericho isu da di Kapitolyo iti Palestinian. Ket ni Sakeo iti panguluan isu ti leader ng mga agsingsingir iti buwis iti dayta nga gundaway. Kadayta nga tiempo dagiti agsingsingir iti buwis mauawagan da iti managbasol. Nya pa mananaka o kukupit kilukin ulbod kun lakin manangalilaw iti padalang nga tao isu da ket mauawagan iti traidor ken maisinsina nga tattao. Sanda nga mabalin nga makilaok, makilangalang iti sinagoga, iti kabibiyag da ken testimony da saan nga maikari iti linteg iti daga. Kasjay katindi no sika ket tax collector ka idi. Ket saan nga idumduman ni Sakeo kadakwada? Maysa nga panguluan kadagiti publikano ket adda dagiti tattao na nga agsingsingir iti buwis ken mabalin adda iti maala na kadakwada ket nagbalin nga baknang. Well, kitaan tayo man kakabsat iti kabibiyag ni Sakeo iti daytoy nga bigat. Kasatno nga maumon ni Sakeo iti maipapankin ni Jesus. Kasatno na nga naamuan. Iti dayta nga tiempo kabsat nalatak well known ni Apo Dios iti dayta nga gundaway. Stamot nga nalatak ng kagurgura dagiti religious leader. Ket uyawon da ni Jesus gaputa nakikisalamuha. Makipinpinulapol kun ano ti Ilocano kadagiti managbasol nga agkolekta iti buwis. Ket mabalin nga dayta iti nangiduron ken ni Sakeo ken Jesus. Ket nga makita ni Jesus nagkaroon ti interes ni Sakeo nga maamuan na ni Jesus. No siya sinusuna ket saan laeng nga amang manggagan na. Nga ibagbaga dagiti tattao no di talaga nga ket nga ma-approve no siya sino dayta nga Jesus. Mabalin met nga naibaga ni Matthew ken kuana may samot laeng nga kolektor iti buwis. No kasatno nga binalbaliwan ni Jesus iti biyag na mabalin nga nagtestimony ni Matthew idi kenyana. Mabalin nga sajay. Ni Sakeo adda iti handicap. Wenno adda isu na iti pagkurangan. May sa isu nga basit nga tao ket saan na nga mabalin nga makita ni Jesus gapu iti kinaadu iti tao. Di kinaadu iti crowd iti tattao siyempre nabasit isu na hanang nga kabailan nga makita. So mabalin nga kakaasing sumingsingit wenno mabalin nga makugtakugtaran masiko-siko nya pay may pagpagalis wenno anyaman pay siguro pinadas namot nga wenno tinarigagayan namot nga makita ni Jesus di marupmet iti crowd ngem awan iti naramidan na. Ngem noon pay basit ket nagrigat para kanya na nga makaasilig ken ni Jesus nakapanunot isu na iti nasayat nga ramiden. Nagtaray ket ininunaan na dagiti tattao sa imuli iti maysa nga kayo as sikamoro tapno makita na ni Jesus a lumabas sadiay. Daytoy iti pamuspusan nga inaramid na. Maysa no kitaan tayo kabsat maysa isu na nga nabaknang nga tao nakasuot iti nakapinpintas ken nakangingina nga bado nagtartaray iti tinga iti kalsada ket imulo isu na iti maysa nga kayo sikamoro. Idi nagsardeng ni Jesus, nagsardeng met dagiti tattao. Timangad ni Jesus, idi mabatugan na ni Sakeo. Ket inawagan na itinagan na. Mabalin nga pinanunot naman ni Sakeo no kasatno nga namo ni Jesus tinagan na. Ni amamunak mo iti ni Jesus.
Saan na pa nga pulos nga amo ni Jesus ket awan pulos iti mga yat nga makigayem ken kuana gapugarod ta isuna iti agsingsingir iti buwis. Kinikisot ter aramiden na. Ken apay ni Jesus kuna na mismo ket amamunak ni Jesus mismo iti mangayat nga mapan da iti balay ni Sakyo. Ni Jesus mismo ti nag-initiate nga mapanak iti balay mo. Awan pulos idi iti mangayat nga agbalin nga bisita ni Sakyo. Naragsakan launi ni Sakyo ket napanda iti balay na. Ngem saan nga amin. Siyempre, ang muda mo't iti record ni Sakyo ket hanga amin iti tawo iti daytoy nga gundaway ket naragsakan kada ito nga ipapan ni Jesus iti balay ni Sakyo. Well, saan tayo nga mabasa no anya iti napasamagan iti uneg iti balay ni Sakyo. Ngem ammo tayo kabsat nga rimuan ni Sakyo iti balay na nga nabalbaliwan. Inalilaw ni Sakyo dagiti tattao. Ni Sakyo kuna na ti Ilocano. Dagiti tattao ngem kita kahit nang ilinteg amin nga inarabid na iti naglablabas. Ammo ni Jesus nga napukaw ni Sakyo ket ammumot dayta ni Sakyo sinapol ni Jesus ni Sakyo agsipud ta ammuna nga kasapulan ni Sakyo ni Jesus. Well, anya ti makita tayo dito'y kakabsat. Anya iti maadal tayo. Amin tayo, addaan tayo iti pagkurangan. Sino kada kayo kakabsat? Di awan ti pagkurangan. Amin tayo. Kaya addaan ni Sakyo iti napisikalan nga pagkurangan. Nagbasit nga tao. Ngem addaan met laeng isuna iti na espirituhan nga pagkurangan. Kuna na iti Roma kapitulo 3 bersikulo 23. Mga popular dayto nagbasol amin nga tattao ket agkurang da iti kinadayag iti Dios. Sikaken siya na ipasngay nga addaan iti agpada nga pagkurangan kunan pagkurangan kakabsat. Iti Isaiah kapitulo 59 bersikulo 2. Ngem nayadayo kayo iti Dios gapu kadagiti basbasolyo. Isut gapu na adi ka ipangag tunggal agdaydayaw kayo kenkuana. Saan nga basol ni Sakyo nga maipasngay nga maysa nga basit nga tao wenno man nagbasol. Naipasngay tayo amin kakabsat nga nagbasol ket nagkurang iti dayag iti Dios. Anya ti pagkurangan? Anya ti pagkurangan tapno saan mo nga makita ni Jesus iti daytoy gundaway. Mabaling nga kadagiti dagduma iti panagdakkel da manipud iti saan nga nakristyanuan nga pamilya. Mabaling iti influence iti surroundings da. Saan da nga pulos nga napadasang napan iti kapilya awan iti nakristyanuan nga influence nga nakita da awan iti makita da nga nasayaan di surroundings da. Kadagiti dagduma saan nga napintas iti kapadasan da. Kadagiti dagduma ket gapo iti pride. Aya mabuting da nga mabalin nga ibaga wenno panunutin iti sa baling nga tattao no indaton da iti biag da ken Jesus mabaling nga mabuli da. Mabaling nga mauyaw da into itid da iti biag da ken Jesus. Well, adda iti maysa nga ina nga nagkuna iti anak na katawaan da kanto dagiti gagayem mo into no ipaay mo ta biag mo ken Jesus. Ngem saan da ka nga mabalin nga katawaan into no mailapaw ka manipod iti impyerno. Nalipatan ni Sakyo iti pride na kakabsat. Nagtaray sa imuli iti kayo. Nakasagana isuna nga awaten na anyaman iti kasukat na makita na laeng tarigagayan na laeng nga masaggan ken makita ni Jesus. Amom kadi kabsat nga maysa iti sigurado adu dagiti napalangguad nga tattao iti impyerno. Napagbalaygan ni Sakyo kakabsat iti pagkurangan na ket imuli iti maysa nga kayo awan iti mabalin nga manglapad ken kuana tapno makita na ni Jesus. Saan mo kakabsat nga mabalin iti aglemmeng ken Jesus? Saan nga kayat dagiti tattao ni Sakyo ni Jesus saan? Kaya handa ka man nga kay handa ka man nga ipatpatid ka dagiti tattao diti surroundings mo gapu ti aramid mo ngem namnamaem nya ka man nga klase nga tao kakabsat ay ayaten na ka ni Jesus. Ammo ni Jesus isuna kakabsat inawagan na isuna itinagan na inasatgan na wenno imbasidig mismo na Jesus kay kuana. Maysa nga tao nga kagurgura inlaksid dagiti tattao iti Jericho ngem para ken ni Jesus isuna iti rason no apay nga napan ni Jesus iti Jericho. Para ken Jesus ni Sakyo ket maysa nga napanglaw nga tao. Napukaw, nagkasapulan ket ni Jesus laeng iti makaipaay kadayta nga kasapulan na.
Iti Matthew Kapitulo 9, 12 aging gana iti 13. Saan nga dagiti salun at iti makasapol iti mangagas no di ket ti dagiti masaksakit. Imayak tapno yabak dagiti managbasol. Saan nga dagiti agkunkunaan na imbag. Well, adu kada tayo ti saan nga makaammong nga addaan tayo iti sakit ket kasapulan tayo kakabsat ni Jesus. Saan da nga mo nga natayda iti ni espirituan ket agbibiyag da iti basol. Aya, nga ti pagkaammo da agbiag da iti no malpas dati nga lubong awanan. Saritahan na ti Biblia kakabsat. Nga adda iti may kadua nga biyag. Kung kiti naglablabas, preparasyon, dress rehearsal. Iti mapaspasamak, iti panagbiag tayo dito lubong kakabsat. Kaya panagsagana para iti masakbayan nga agnanayon. Dararami din tayo dito daga kakabsat. Kat saan kuntulaan mo, saan kuntulaan mo kakabsat, no makapasakay yung mutlaan, winuhaan. Ngayon hampay nga na naudi iti tiyempo kakabsat. It's not too late kakabsat. Kaya, saan nga nakalimang ni Sakyo ken Jesus, may sa isuna nga managbasol, kat ammo na dayta. Adu kada tayo kakabsat, iti makakita iti basol, iti sa bali nga tao. Ngayon, saan nga kadagiti bagbagi tayo? Kaya, managbasol nga dayta nga tao, nga kita mo sa in-evaluate mo, tinignan mo na ba yung sarili? Nga, baka kas di ka mutlaang, baka kasla ka mutlaang dayta, pag-ibagbaga ti kas takabsat. Ngayon kini Jesus kakabsat. Haan nga kini Sakeo, gaputan ng bigbig na, nga isuna ka at pagkurangan na. Saan ka nga makalimang kini Jesus kakabsat? Amuna itinagan mo. Iti amuna iti paglaslasatam, amuna dagita basol nga daking kakabsat. Ket tarigagayan na launay nga agbabawi ka. Tarigagayan nga itdem amin day nga panaka palinis keng ka iti dating aldaw. Amuna itinagan mo ket kasayaatan nga damag sapsapulan na ka ni Jesus kas parang birok na kini Sakeo. Sakeo. Masapol lang nga makitam nga kasapulan ni Jesus di tabiyag mo. Addaan iti kasapulan nga ni Jesus laang iti makaipaay. Kung iti naglablabas adat ti uwang iti kapanunutan tayo iti puso tayo kakabsat nga ni Jesus laang iti mabaling nga magpunpunno dayta. Anya iti kasapulan ni Sakeo. Kasapulan na iti mangisalakan ken kuana. Isunaket na pukaw. Kasakbayan nga maisalakan iti maysa nga tao, masapol nga makitam nga sikaket na pukaw. Kalpasan na agbabawi ka. Kadagiti basbasol mo. Amo ni Apo Dios dayta nga kasasaad mo. Kasla maysa nga sakit nga cancer nga magiturturong ken ka iti agnanayon nga tuo. Mapanisakyo iti kaindaklan nga mangagas ket nabirukan na iti agas iti basol na. Anya iti kasapulam iti daytoy nga aldaw kabsat. Kas kadi kini Sakyo nga kasla awan iti serbina iti biag mo ket kasla awan iti panakapnek na. Mabaling nga daking ka iti amin. Ngem saan ka nga mapnek? Agkurang kapaylaang iti talna. Agkurang kapaylaang iti rag-o. Agkurang kapaylaang iti namnama. Marikrik na nga adda pa iti nasisihan ng biyag. Kaya, adaan ka iti kasapulan, nga ni Jesus lang iti makaipaay ko nagarutatay kakabsat, dahi nga uwang nga birbiru ka, mabaling nga ni Jesus lang iti mabaling nga mga fill up dayta, mangpunpudon dayta, ay iti nga kakabsat, kaya tuman winuhaan, as long as you believe in the Bible kakabsat, adda iti may kadwa nga biyag tayo. Adda iti sagsagana iti Dios kapag taingan, kadag iti matalit nga agserserve. Matalit nga nangipaay iti biyag da kakabsat. Mabaling nga saan? Saan nga kinasabaan ni Jesus ni Sakyo? Iti addada iti sanguanan iti lambisaan. Ngam amo ni Sakyo nga managbasol isuna. Ket inawat na nga kasapulan iti mangisalakan ket impaay na iti panagtalig na ken Jesus. Iti panakaisalakan ket panagbalbaliw kakabsat. James Santiago chapter 2 verse 18 kuna na ngem addanto agkuna adda pamati iti maysa nga tao addamot aramid iti sabali kastoy iti sumbat ko ipakitam kanya no kasat no nga adda iti pamati iti siya sino man addi na pakuyugan iti aramid ket iparangkumet iti pamatik babaen iti aramid ko. Saan laeng kakabsat nga napan ni Jesus iti balay ni Sakyo ngem dinalusan na iti puso na ket inugasan na daytoy
kas kapuraw iti niebe. Ano na? Nabalbaliwan ni Sekyo, kabsat. Babasa tayo dyan, may kadwa Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17. May sa abaro aparswa iti siya asino man mainaig kini Kristo. Naglabasan nagitidaan nga ba nagkatuntingan. Nagiti baro. The old is gone and the new has come. Into no, dumatag tayo kina Apo. Into no, intid tayo tibiyag tayo iti Apo. Iti inawagan ni Sakyo ni Jesus, iti Apo. Pudpud no dahi takin kuana. Ket impakita na dayta babae iti panagbalbaliw na. Iti tunggal maysa kayat da nga agbalin nga mangisalakan ni Jesus ngem saan mo nga mabalin nga pagtalkan nga mangisalakan ni Jesus ngem saan mo nga pagtalkan isuna nga Apo. Halang ibagbaga tayo nga ni Jesus ket mangisalakan tayo ngem kagkagudwa dayta puso ngem hangko mabalin nga pagtalkan isuna mangisalakan ko lang hanga mabalin ti kasi kakabsat. Pagtalkam tapos ti kasi agbalin nga mangisalakan ken kuana. Agbalin nga mangisalakan mo. Kit nga isuna iti Apo iti panagbiag mo, masapol nga maadaan ka iti panagbalbalo iti biag ket mabaling ipaay ken ka iti Dios dayta. Adda ka. Wenno, ayatek nga dumdumngeg. Kada kabsat nga dati live streaming. Adda ka di. Iti adda ka kadi, wenno adda ka kadi. Iti ngato iti kayo iti daytoy nga gundaway. Wenno adda ka. Dita balay mo nga kadwam ni Jesus. Adda ka paylaeng iti ngato iti maysa nga kayo. Anya ti kuna ni Jesus iti verse 5. Darasam iti umulog ta umayat iti balay mo itangal daw. Kasapulam iti baro nga biag. Nabalbaliwan nga biag. Addalag iti maysa nga dalan kakabsat. Agtalit ka ken Jesus nga Apo iti biag mo. Aramidem amin no anya iti nalintag. Saan ka nga agbasol. Kaya mabalinan na nga balbaliwan ni Jesus. Kasi magipagpagnaka ken kuana, aramidin nakakakas iti pagayatan na. Kabsat, kas kini Sakyo, kaya't nakangabalbaliwan ni Jesus. Adda isuna ita, nga mangsapsapol ken ka. Well, kas agkararag tayo, no kas laka kini Sakyo, itakat kaya't mo nga umay ni Jesus, dita pagtaengam, dawatik man nga makipagkararag ka kanyak. Aramidem dayta nga kararag ko, nga kararag mo, katrik naam iti panangsagid na ni Jesus ken ka. No addaan kamot ka, no addaan kamot, kadag iti ayatan iti panagbiag. Nga saan pa'y nga, naisalakan. Dayto iti tiyempo kabsat. Nga ibabaot mo idababaon iti panagkararag ket pataudem iti pamati da. Pamati dita pusom, nga kabailan ida nga isalakan ni Jesus. Ayatek nga kaabsat, tiyempunan, tapos nagbabawi tayo. Tiyempunan, tapos itid tayo tibiyat tayo. Hantay nga amo, kaabsat. Hantay nga amo. Nukatno tayong isubli. Itibiyag tayo. Nukatno na tayong alaan. Iti Diyos, kaabsat. Adon iti gundaway. Adon iti tiyempo nga impaay na. Iti tunggal may sakadat tayo, kakabsat. Nga agbabawi, nga awatan na kasmanubot kin manisalakan na, agtuk-tuk-tuk, kadag iti puspuso tayo. I-present na iti bagina nga paunagan tayo ni Jesus kadag iti bibiyag tayo nga minyatitar aramid tayo kakabsat. Ni-reject tayo. Inyaling-aling tayo. Binaybayan tayo. Sa tayo tula umawag iti Diyos. Into nun, adda tayo ijigingat iti patay. Kan anuan nan tupay. Dita biyag mo naudi aminen. Naudin kakabsat. Ito tumawag tayo kadag iti tiyempo. Kat may sapay hantay nga na-enjoy iti panagbiag. Makunak iti dayto nga aldaw kabsat. May nga karagsakan nga paset iti panagbiag tayo. Kat intid tayo iti biag tayo kin Jesus. Kat agserserbi tayo nga na-impulsuan ken kuana. Awan kakabsat. Iti kaasping, iti ragsak. Iti panagserbi iti Apo. Uyawin da ka man. Ibuli da ka man. Kung nagarot tayo, ngimhanda ka itong mabaling suruten. Intun inlapaw na ka iti Diyos manipod iti impyerno. Tawatak man nagkararag tayo iti dayting gagundawa. Amami nga langitan umasdag kami ken ka. Iti dayting nga kanitong nga addaan iti pamatikin panagtalag ken ka. Ikararag mi man Apo. Dagiti membro iti pamilya mi nga saan nakapay Apo Dios nga pinagtalkan. Ken inaramid nga Apo iti panagbiagda. Sagidem ken ipayaman iti puso. Inikas kini Sakyo Apo. Nga biruken da kakit da ka Apo nga makita. Lukatam dagiti ni espirituan nga matmatala iti daytoy nga tiyempo. Ket
Tarigagayan da nga isuko iti biyag da kenka. Sa di man nga lugar, kinanyaman nga kasasada apo, iti agdama, ipalugos mo man apo, nga dumteng iti panakaisalakan, kadagiti nga membro iti pamilyami iti dayto nga kanito. Well, kadagiti kakabsat nga dumdum iti dayto nga gundaway. Kadagiti kakabsat nga igbirbirok, iti panakaisalakan iti dayto nga aldaw. Tarigagayan na nga, mabaling nga, wagas iti apo no apay nga madagdag silang kalauna yan. When no kasla adda amin ken kasla adda tibirbirukan day na puso. Ay iti kakabsat. Kasapulam iti panakaisalakan. Kabsat sumulot ka mo ito nga ababa nga kararag. Kat ikararag mo dayto manipod iti kaunggan iti puso. Makiadda ka kanya iti panagkararag. Apo, nabigbig ko iti dayto nga aldaw. Kasapulan ka iti biyag ko. Pakawanam dagiti nagbasulak kenka. Dalusam iti pusok. Agtalekak kenka. Kit manipod iti dayting aldaw. Aramidin ka nga apo. Ken mangisalakan iti biyag ko. Tulungan na. Nga agbiag pudno nga nabalbaliwan. Adaman dagiti pagkapuyak ken pagkurangak. Hapo idaton ko amin kenka. Ket tulungan na kung mapagbalagyan amin ditoy. Isurat mo apo. Itinagan ko iti libro iti biyag. Ket sikalaang tagbalin nga apo. Iti panagbiag ko. Amen. Kabsat siyak lamang lang tagkararag iti dayto nga gundaway. Nangigam apo. Dagiti kakabsat nga nangawat ken kay iti dayto nga gundaway. Apo nga inawat nga mangisalakan iti panagbiag ta. Itdem man apo kadakwada apo. Iti presensyam iparik naman apo Diyos. Iti naisingsingan nga presensyam dagito nga kakabsat. Itdem ti talna itdilag o kinamnamang ipaay mo. Anyaman dagitang sangsangon da kadagit sumarsarunong aldaw. Ipayam ida iti panagbalay ki apo. Adaman dagiti bisyo da wenno kababalin nga mangyadayo kadakwada apo. Itdem iti bilag ken panaki kaadda iti Espiritu Santom kadakwada. Adaman dagiti nagsenda iti dayto nga kadito. Iparik nam apo Dios iti talna. Itdem apo ti panakawaya-waya. Ika apo Dios. Iti makiadda kadakwada rakupem iparik nam kadi apo. Aywanan na kami iti dayto nga agbalem. Ket sika apo Dios iti mangidalan kada kami apo Dios. Dagiti aramiden mi. Apo Dios ay ayaten da ka. Manipud ti kaunggan iti puso mi apo ay ayaten da itden mi kas iti panagayat mi kenka. Madaydayaw ka apo. Itinaga na Jesus. Amen. Thank you, Lord. Lumaupay ka kapag isuot awan asideg apagkamanam mapulkukan ka rignam na bangtut si papangunut ni Jesus ken ka si papanunut ni Jesus ken ka no awan kayen makipagrigna dalan na pekat adukti suot si papanunut ni Jesus ken ka. Alam mo, nagyaman na kakabsat iti agyaman tayo iti dayto nga kanta. Ya, si papanunod ni Jesus ken ka. Anyaman tararamido, manyaman ti kasasaad mo. Anyaman, ni status ti panagbiag kakabsat amo ni Jesus.
ket si papanunot ken ka kabsat. Well, good morning kada kayo aming nagagisibsibay ti radyo da, kada giti dumdumngeg, kabsat agyaman na, kaimpuson nga panagyaman ko kada kayo kabsat. Orepay, kada giti nakatune in, dito live streaming tayo, iti dating agundaway, kini Sister nga Leia Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family, God bless ko na. Jay Mabasug, blessed morning Pastor and family, wonderful day with the Lord everyone ko na. Maribikal Yaga, blessed and best morning Pastor and family, God bless you and your family. Rose Ramirez, good morning Pastor and to your family, happy listening. Junakino, good morning Pastor. Juby Limbawan, good morning Pastor Lawrence and family, God bless po kini Sister nga Teresita Malagayo. Blessed morning po Pastor Lawrence and family, to all of us, God bless us all. Lenny Giyab, good morning Pastor, thank you Lord, God bless everyone. Kini Pastor nga Alex Fernando Ritua, good morning po Pastor Lawrence, Pastor Joy and family, God bless you. And all listeners of this wonderful program, Madaydayaw Tiapo. Pastor Chinimil Hipol, blessed Friday everyone. Kuna na kini Sister nga Trisita Alejo, have a blessed day. Kuna na good morning kada kayo dita Balasiw iti Taaw Agraman. Kinimanang kong Estrella nga balinbig nga madama mo nga nakatune in iti dating nga gundaway. Good morning manang. Okay, oripay kini Sister nga Jenny Rubio. Blessed victorious Friday po Pastor at sa lahat po ng mga nagapakinig. Kuna na Tita Arlinga Pascual, blessed Friday Jenny Rubio, kuna na Brother Gary Felix, watch and be blessed. Thank you to promotion Sister Jenny Rubio. Okay, kini Jennifer Caro, blessed. Kuna na kini Ma'am Shirley Dumon, good morning Pastor Lawrence and family. Happy listening to this blessed broadcast. Vivian Buenavente, good morning Pastor and your family. Praise the Lord. Amen. Kini Pastor Mercedita Magno, blessed Friday morning po Pastor and family. Madayaw iti Apo. Amen. Kini Pastor nga Alex nga Ritwa nga oras dagiti nga gundaway ket they are on the process of recovering kaputi kaawan ti ayatinda nga ina. Praying for you Pastor Alex. Okay, Jesus Canate Celestial kuna na. Forgive me. Ni Riz Van Ivasco, blessed morning Pastor. Thanks much sa prayer. Okay na po anak ko. Ayan. God bless you more at sa family mo po. Thank you. Madaydayaw ti Apo answers prayer tayo kabsat. Gloria Giwa, blessed morning po Pastor Lawrence and family. Fernando La Peña, amen, praise the Lord. Noel Jacob, kuna na good morning Pastor. Makini Pastor nga Marina, dita Balasiw dita Marina Regino, Salvation with Works, kuna na Eddie Balbin, brother Yamano nga Eddie nga Balbin, madaydayaw iti Apo. Sister nga Ruby Salting, good morning Pastor and God bless po and your family. Happy weekend po. Sister Rosbella Apostol, good morning Sister Leia Cabanyero, Pinita Bunagan, Emeline Kabigat, amen. Kuna na kiniman ang Estrella nga balinbin kuna na Sakyos made a decision. He ran to make a way to meet Jesus. Kataji ko matitarigagay tayo kakabsat. Blessed morning Pastor and Pastora Joy and all of us, Jema Basug. Yes Lord, madaydayaw ka Apo ni Sister nga Geraldine Mariano. Yes Lord. Kini Pastora nga JC Rose Bernabe, good morning kini Pastor Johnny Dita Muñoz Rojas Isabela, good morning kada kay kabsat. Amen. Thank you Lord. Kuno ni Sister Leia Cabanyero. Okay, amen. Kuno ni Pastora nga JC Rose. Kini Ma'am nga Teresita Malaguyong, kumikatip Ma'am nga talaga. Ma'am, amen ko na. Meron Sumero, good morning Ma'am Birol. Pascual, good morning Sir Alex, good morning. Catherine Kinsay, amen. God is good, hallelujah. Madaydayaw iti Apo. Balunan tayo iti bendisyon iti Apo. Kiniti sao nga kadatayo itang aldaw. Nga kunana, darasan iti umulog. Tumayak iti balay mo itang aldaw. Happy weekend everyone. God bless po. Lawrence Salazar na imbang aldaw iti Biyernes. Amang mangega, iti may sanga radyo mapagtalka. Idi damo jak kayang Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama, Lunes ingat Biyernes